la do-an news abirta atum aphan ning kangsam akardom pajirlo. Lapen ke pini neli pi apotsi neli alanglitum aphan chohang nangkok ma, lake partnership pen alam ke la neli mei meeting along neli lapuson ningjedetpo, labangso alam pen neliphan penang an ne arbok ponlo. Akehai Welson Tisso, KKCA along akonchunbang, alangli neliphan penang an arbok ponlo. Lapen ke longri krehini atum along sitame alangli palerok. Labangso alam neli alangliphan jongjong neli ahin pen voitung. Tangte neliphan ke lapu-an alam neli mek kelangno, no kelangno asai le neli keklem kali. Keklem kali, neli lapu-an vet alam pen ke neliphan lapu-an ne kepathe. Lapen akejutno le neli kaningje ta kali. Lapen neli ansi live kedamlo ta neli chethan pame kalo. Chethan pamesen pen ta neliphan alangli ne arjuje. Akaprek si neliphan nangpudam. Lalo, lasi alangliphan longri krehini ahin, habe amei atum ahin pen neliphan nepekeng ke ako alangliphan sitame, Welson Tisso, KKCA along akonchunbang aphan sitame pakeng nangkokpo pusi neli ahin pen choningri pon. Athe pi apot ma, alangli ke kedamtang ningkan kethom ne hini ne aphrang, alangli ke ahem kedo a-osopi, arta kejum a-osopi, ningkan krepho a-osopi aphan alangli ke ame kechepalangno asai si alangli keklem. Tangte laso asai keklem ke ko-ansi Karbi arat kachingthurpo? Karbi arat aman thepikji ma laso asai keklem, alang asai keklem ke? Amethang kechokche angtong chibikok si la neli pini APHLC a-party along pini neli laso alam jaipondet pen ajoksi neliphan lapu-an alam ne kepathe. Neliphan aron barim aphan karkan lason pusi nangkipu. Sita alang methang ke ko-ansi kechoklo KKCA along. Alang laso akurusar, Karbi aron barim akurusar akonchunbang ke ko-ansi alangli kechoklo. Te laphan ingsai silo ma, lapu tong padojoipo ma? Alangliphan ta ingsai nangkokji. Alangliphan police pen court aron pensi alangliphan kangsai chotlang. Karbi aron barim aron pen ke alangliphan ta ingsai si pinang. Lasi alangliphan ta jongsi alangli neliphan ta nang-arbok pon, anso si nangkarbok ponji pulote, alangli aphan ta neli ta Ronghang Rongbong along sitame neli ta lamthe pale nangkokpo lapen longri krehini atum along sitame lamthe pale nangkokpo. Lasi alangli Karbi akhei along lapuson mek langno no langno asai methang Karbi hijan ahem chubipon pulote ahem asopi asonsi alangli bebohar pon ako. Sita alangli mek langno asai kechoklem pon ke ko-ansi alangli kechoklo. Lapen ke neli ta arnivang ta neli ta langvoilo mati. Alangli video ta police atum kepon otpon tang ta neli thekdun long mati. Lapu chot ta kalilang, alangli ahem asor aphan, alangliphan ahem asor kecherapdun ajok pen alangli ahem asor aphan sitame anut kaprek amonit ta alangliphan rape detlo, phalangno daklo. Komatlo kechokche, alangli kechokche pulo mati sorlo atum pudun nangke. Lasi neliphan ta alangli lasonsi alang kali la anvet alam pen. Alam di kong ta ne chethan pame kalo alam ta. Ne chethan pame kalo ne. Apen nephan, ne alang lapu-an kechokche ne kejong ke ne alang kechokche along ne jongdunde dei ma. Lapen alangliphan ta ingsai vek nangji. Neliphan nangkangsai kali, alangliphan sitame ingsai vek nangji. Tangte itum jongsi mek langno no langno amonit aphan jongsi bikok la ne lapu-an vet alam pen jongsi neliphan nangkangsai pulote alangli asonson a-ot adur keheno. Alangli Karbi aron barim along akurusar pulote mesen nangji abang pulo. Te lason tong alangli kechoklem nangpo mate alangliphan ke ingsai silo. Rat atum dojoipo, Karbi arat atum dojoipo. Neli pini lapu-an vet alam pensi neliphan nangkangsai pulote ladak ko-anlo difference dam ke. Neli mek langno le choklem kali. Neli lapu-an vet alam si neli kethan pochot. Just rat atum aphan lapuson. Rat atum aphan ingnek noi pule ketoi kali. Ingnek meme potong nangkangnekdun khuklo ne mate kopilo ne. Sani ke ingnek noi pule ne kepachelai kali. Muthe jo pini nanglitum BJP asong pen vang, Congress asong pen ne nangtum vang pusi ame nangchepa-okdun sitame, ilitum Hemprek apharman, Sixth Schedule ajakong apharman si kachesong apot halaso along ilitum pali vek nangji. Jongsi ilitum palile pulote mo komane pine hala Orunodoi amen pen, job card amen pen, lason amen pen, lakhpati amen pen, lakhpati baideo amen pen, jongsi nanglitum aphan pu nangtherang hap pen pulote nanglitum chirui phak pulote ladak ke ilitum kachesong along le damdedetji pu alamsi neli ahin pen ke kethan pon. Amatsi halaso apot reference en pondet. Laso a-reference ke enta neli ta akurusar dolor puke neli ta theklo theklongle. Puvoiphit setame 2000 aningkan neli Chiri Theso pulo ne koloso lo ne Mirdan Club along aphrang ahut kevan to al akehai lake Sar Imphangcho kapachelai tekang amat laso alam pen chetondam chit amatsi neli ningjedetlo laso alam. Athe hala kurusar abang sitame ne lason lason oso abang lunun serlo amat hala pine amahapu ati orpadun juitho. Lasi itum APHLC kachesong along ta pu nangtum BJP pen Congress pen nangke join dunlo apot pini pen ke itum khei aphan mansi kachesonglo apot ilitum pali vek nang, hemprek longvek nang, Sixth Schedule aron ajakong longvek nang pu alamsi neli kabujai dam amat halaso alam endamdet. Tina ladak la laso alam ke la answer bela kijuno alam ta kali. Ne thangta akhei no pudamde. Ne jongsi kechokche pulote ne jongkloi aron barim atum aphan. Ne methang aron abarim aphan ne kopusi ne kapinrem ponpo mati. Alangli lake nangkejongdun bor-i. Neli jongponji alangli ke. Alangli ke kurusar ke KCA along akon chongbang bata alangli ke BJP asai si alangli ta keklem lason pulote. Alangli video na alangli ha ke KCA ka kesengcheng pen a video ta neli langdunpik alangliphan ning sampik. Lahai pine Karbi aron barim pusi neli langdunpikpik alangliphan. Ta alangli ta jongdamlo pulote kechokche do mati. Pudunpo ma ili ta. Neliphan ke alangli ason, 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 son nangkarbokpon. Nangli so pine along dodunlo pulote nangli lahai si karkli ati ot kevanvedet nangpo. Hala political leader atum ta ningjelo. Sitame halatum aphan ke jongdamde. Komane ke bongkrok otan pen ta ningje abang dolo. Joi Shri Ram, Joi Shri Ram pu ta ningje abang dolo. Tangte halaso abangphu aphan pini jongdam klok hai ma. Pini pi apotlo neli APHLC along kachesongdun putong neliphan lapu-an kelang rem ma. Bible otan pusi kipu. Bible otan pusi kipu. Ante la tangte dhorom alam si keningje damlo mati. Dhorom alam si alat kejongdunlo mati political along. J I Kathar sir aphan ta jongdundedet non te. Neli kipu dam abang ke lalo. Si alangliphan neli la non longri krehini atum aphan sitame chorolo, neliphan lason ne pekengponji pu apot choropiklo, kechokche adim along ke chepakeng seroi abang ke neli ning hang. Sitame neli ke KKCA along konchunbang Welson Tisso aphan thu ke ne kai sita ne ke diya chohanghe. Ahok alam si pulo. Kosonsi neli diya chohangpo? Alang inut mesen abangphu ma? Alangli kechok thekthe tik abangphu. Alangli so-arlo aphan kelangrop abangphu. Kosonsi neli diya chohangpo? Lale nanglitum do-an a-Karbi arat non neli press meet kedam along nanglitum nangkelangdun an atum ta nangmunthidun hurnoi. Alangliphan aphrangsi so-arlo aphan diya pachohang tha. Ne chokchedetlo, ne hem kedo oso aphan ne mek chepalangnodetlo pura alangli diya nangchohang tha ladak. Lasi ne alangliphan pupon ingtung. Neli pini lapu-an vet alam pen ke nephan pirthe nangpachethangphlup. Alang ko-ansi kechoklo. Karbi aron ateng pen alangphan ta ingsai nangji. Alang ko-anlo kechokdam ke. Neliphan pini pu-an alam pen neli khei along karjapdun, neli lapu-an kechokchelo ma, lapu-an vet alam pensi neliphan pu-an alam ne kepathe. Pu-an ne kepathera. Lalo, neli ahin pen pini nanglitum aphan nangkachopha alam ke. Lasi alangliphan sitame. Longri krehini arat asar atum aphan sitame jongklok pensi alanglitum aphansi kejongdam lapu ta kali.